Адамны алдыбызгъа да салып, талпынма герекбиз, къайда талпынабыз? Барыбыз да шону англагъаныбыз сюемен, къалгъанлагъа да англатгъаныбыз. Олай буса, булай этейик. Бир башгъача заман булай, олай этербиз дей. Шунда сиз алгъасай бусагъыз, мен шуну, булар да алгъасай буса да ярай. Асфальтны сёйлеп къой. Шунда биз англашылды. Бугюн гелген Къазаныш жамаат, уллу жамаат, мекенли жамаат. Оьзлер де гёрсетди, о якъдан шу птицефабрика булан да этилинген онда. Биз Къумукъ национальный совет деп, милли совет къурулгъан къумукъланыки. Озокъда, иште оьз арабызда сёйлегенде, оьзюнюкилер чалтакъ салма башлай, о болуп гелген аврув. Значит, биринчилей, бизин Къазанышдан да кёп бола олайлар, Хасавюрт якъдан да кёп бола. Шо саялы барынча сораву да, бир Хасавюрт якъдан бир тарсакълан сёйлеген улан бар да, гьакимлер къуллукъ этип, палан этип деп, мен шунда шу бир газетни этдиргенмен. Шунда мени бир уллу статьям чыкъды 30 январда. Шунда мен, значит, саламан масъаланы, Абдулатипов оьзюнюкилерине янтартып, энни, конечно, мен тайындан авукъман, научный заман, къызым, сагъа айтаман, гелиним, сен англа, туврадан салагъан да, этнический протекционизм, бир къумукъну масъаласы да. Ни одного жеста доброй воли в решении проблем кумыкского народа нет. Значит, наоборот, прессинг усиливается деп салынгъан масъала. Оьзюнюкилерине янтарта, магъа етишме къоймай, мунда уллуларыгъыз чыгъып сёйледи. О мен гьар заманда бизин уллуларыбыз айтагъанны дагъыдан-дагъы етишдирме къаст этеген адамман. 80 йыл болагъан Амин агъай Таргъудан Насрутдинов бир тетрадь язып гелди. Магьамматшапи агъайым юреги авруп язгъанда йимик, оьзюню внучкасына да къумукъча бир калимасын да тайдырмай, шо уллу адам язгъан кюйде, шо Таргъугъа, Къакъулайгъа, Албуркентге гелтирип, шу зулмуну данъя алып салды. Ач да этди бизин, сувукъ да этди, бу гелген, ону чююп айлана, да этип айлана, бу янгы гелгенибиз. Шо адам, о, бу янгы гелген буса, ону ёлун узата. Дело его продолжает деп, мен айтсам, башгъа масъала. А 80-ден оьтгенлер, уллулар, яшав гёргенлер, ондан къыйынлыкъ гёргенлер айтса. Но бизин бир затыбыз бар. О къумукъ жамаатлар бола, бизде сорай, не мунча айланасыз, язасыз, бузасыз? Кёбюсю айтагъанлар, арты битмейген обращениялар боламы, минглер булан языла, зат эте деп. Дюр. Шунда сизге англатаман, башгъа Мурат Аджини конференциясы бар эди. Шо 60 йыл болагъанда оьзюгер, гьали 70 йыллыгъын этди. Къумукъ халкъын донуп ара. Къумукълар сорай магъа, негер бир Россия оьлчевюнде бизин къумукъну гьакъындан китап язмайсан? Бек белгили о тюрк миллетни булай орус да шулардан болгъан деген даражада чыгъаргъан, ругьун гётерген адам. О яза 60 йыллыгъында, 2005 йылда, менде бар, ону сакълап къойгъанман. «Ёлдаш» газетде уллу интервьюсу. Неден язайым къумукъланы? Донуп арамыса, оьзюню менлиги тайып арамыса, тёшюн къагъып, бизин негер шу гьалгъа салды деп ябушмаймыса, гьинкал этеген кюйюн язайыммы, тойланы оьтгереген кюйюн язайыммы деп, гьали шону 70 йыллыгъы болду. Шонда Гьажимирза да бар эди Къазанышдан, мен билеген ёлдашлардан дагъы да бар эди. Учёныйларыбыз бар, Салав юрютеди. Бу да мен билмедим, билген сен билдинг. Да, о Салав айтады. Салав мени докладдан да тайдыргъан эди. Салав мени выступать этегенлерден де тайдыргъан эди. Шулай мен шонда чыгъып сёйледим. Шонда айтдым. Бизин къумукъ халкъгъа уллу яр таш гелген. Шогъар бир инбаш салынгъан. Шо къара халкъ, значит, шону токътатгъан бир инбаш булан. Алгъа багъып элтип этип болагъан затыбыз ёкъ. А токътатып турагъаны халкъ гётериле. Бар ерде аз буса, кёп буса да, Аллагь рази болсун, Къазанышдан да геле. Башгъа Къаягентден де геле, башгъа юртлардан да. Значит, бар къошулмайгъан юртларда, но бар къошулагъанлары булан бир болуп, шогъар ола къумукъ гётериле къалса деп, шогъар токътагъан. А алгъа бармай, артгъа гетме токътатмай турагъан ишлер 2010 йылда Львовский, бир де барма да бармагъан эдим, шо 10 йыл болгъунча, Бабаюрт району, Львовский адын деп. Шоланы шу поэтлер бола, «Родина начинается с околицы» деп, босагъасына гирип геле. земли отгонного животноводства, Казбековский район, 784 гектарны алгъан. Энди мен башыгъызны аврутмайман. Бу Давучну ягъындан берегенде гьайваны, малы бар деп береди. Бир гьайваны да ёкъ, бу Белымскийни гьайваны ёкъгъа топуракъ къойма тарыкъмы? Ол бар затын обосновать этип кёмек этебиз язмагъа, сёйлейгенде оьзлени гертилигин айтмагъа. Шонда олар, значит, къоркъутабыз, гьужум этебиз деп гелди. Шонда гелгенде бар къумукъ жамаат жыйылып, шонда, значит, мен бир де гёрмегенмен, шону яллатма барабыз деп, шу 2000-ге ювукъ яш хотанларын яллатма гелип, бир бучагъын яллатды. Гьа? Шолай айтагъаным, шо 2010-нчу йылдан берли гюч этип алып да болмай. Булар оьлген оьле, къалгъан къала деген кюйде, оьзлер чалма да чала, алма да ала, тек шогъар 2008-нчи йылда этген договорну алып бермей. Бермеген учун Байкъонукъ таптап чыгъады. Къумукъ халкъ гётерилип гелип къалагъанны биле. Гьали Москвадан гелгенлер де болуп олтуруп, зат этгенде, олар оьзлени, о Казбековскийлер де барды, бу якъдан Бабаюртлар да, Москвадан гелген учёныйлар да бир маслагьат этегенде, бир круглый стол этгенде, олар айта: «Сиз бары ерден жыймагъыз халкъны», – дей. Жыймасанг къоймай. Карамангъа гелебиз. Караман, яхшы арив мекенли жамаатларыбыз, къумукъну байрагъын гётерип гелген Таргъу, Хахулай, Албурген. Гьали 12-нчи апрельде 3 йыл битежек. ОМОНну салып къувалай эди. ОМОНну салып къувалай, халкъ гётерилегенни биле, янгыз Таргъу булан битип къалмай, къошулуп бары да геле. Сен ата гишисен бугъай, Муртузалиев. Бир вакъти выступленияларымны тайдырдынг затгъа салагъанда. Но гьали къайтарып биз татывлубуз. Къуру бары да, мен сени танымай тура эдим. Англайман, иш ондан тюгюл. Иш мундан, булай арасына сёз салып, бири-бири булан эришдирип, бу погон такъгъанлар да гьукумат ягъындан, олар бек арив тонко ишлей. А магъа нападать этгенде Карамандан бирев де гелмеди. Артда оьзлеге нападать этме башлай. Бир къумукъгъа тийгенде бары да гётериле къалса. Бу якъдан артда оьзлени тутма башлагъанда биз бардыкъ. Булай затлар бар, о отдельный тема. Тек Караманны масъаласын чечмей. Но бир вакъти съезд болду Пятигорскийде. Ону биз 20-нчы февральда этме герек эдик. Бу янгы гелип, шу къутургъан оьгюз йимик гелген вакътиси эди бу янгы гелген. Бугъар салагъыз затланы, ОМОНланы, деди, къумукъ яшлар погон такъгъан. Тез 3 гюнню ичинде, 10-нчу февральда этдик, биринчи язып чыкъгъан шо съездге къаршы. Сизин Къазаныш деди. Моздокдан, о къумукълар бар чы, Моздок дейим. Интернетде, я, сюймейсен чи, башгъалагъа етишме къоймай. Экинчиси, бирдагъы яш, ону Москвада гёрюп айтдым, Борагъан къумукъу. Борагъан къумукъну да къошгъан эдик. Энди булай организациясы ёкъ. Усталыкъ тарыкъ чы, инициативный группа, значит, чечен, кумыков из Чечни, туда-сюда деп, олай тюгюл деп, о Моздокланыкин, сизин Къазанышда язды, о организация намус деп бар оланыки, ликвидированный деп. Сразу. Энди айтма сюймеймен, тарыкъ тюгюл, гетди, битди. Кёп геле олай затлар юрюмей. А бир къазанышлыны атын айтма сюемен. Акая Магьаммат деп бар Къазахстанда. Мени уланларым барма сюйген артында. Къардашымны уланы. Гьа? Къардашымны уланы. Къардашыгъызны уланы буса, мен гьали съезд болду къумукъланы. Шо язып чыкъды къумукъ протестде. Опять нарисовался Мурзаев деп мени гьакъымдан яза. Когда ему по башке дали дей, дёрт адам гелип мени маскаларда булан. Уьюмню алдында, оьзю билмеймен, уллу къоччакъ улан каратист буса, уллу затларда булан, биталарда булан. Дёрт адам только башымны урады. Къолларымны сындырды, бармакъларымны шулай зат этдирип, шулай бир уллу курткам бар, насипде сувукъ сынаман деп. Шондан башгъа мен кемликге санамайман. Аякълары булан да тепмеди, къабургъаларымны да сындырмады. Китайский предупреждение тюгюлдю, башын тююп, шу къумукъну бек билемен деп айланагъан абсолют йимиклерин, значит, оьлсе оьле, оьлмесе, авзундан силегей алып, силегей агъагъан этебиз деп гелген. Шо улан магъа 18, мен 3-нчю мартда де, мен нарисоваться этмедим, 3-нчю мартда больницадан, 13-юнде докторлардан ихтиярсыз чыгъып, о Хлопонинни ягъында топуракъгъа багъышлангъаны бар, къолумда лангет де булан, уллу юбургъан да салып машинни артына, ятып барып, шонда выступить этдим. Мен мени этгенлерим айтма зат этмеймен. Башгъаланы гёнгюн кюл этип, башгъалагъа етишме къоймай. Шо улан Къазахстанда, когда ему по башке дали, я думал, он лёг на дно. Сейчас, наверное, выполняет поручение хозяев деп. Аресиге о билесиз ким тюйген? А? О билмей, о Къазахстанда. О любой адам кимге нападать этсе де, шолай кемлик адамгъа, шогъар сени кепинг гелмек, адамгъа болгъан, оьлген буса оьледи, къалгъан буса къала деген затгъа. Мен ону Хайниш агъайгъа тиледим, таныйман деп айтды, атасы тура дей мунда. Мени уланларым барма сюе эди, мен къоймадым. Да. Мен барына да о затдан язагъан бир Баншик Расул деп бар. Огъар да айтдым, любой жамаат, шо уланны атасына да, шо гелген заманда, шо Къазаныш жамаатда олтургъанда барына да айтаман. Любой жамаатны алдына чакъырыгъыз мени. Мен 5600 манат булан пенсиягъа чыкъдым. Мен боладым, магъа Магьаммат-Солтан депутат этейим сени дейди. Башлап уланым этейим. Ону арты булан сен боларсан списокда. Уланым болуп битген сонг, бир йылны ичинде сени этемен дейди. 70 минг манат айлыгъы депутатланы гьали. Мен айтдым, ёкъ, шу уланынг гьайын этеген яхшы, менсиз эт дедим. Ону уланны арты булан списокгъа гиреген улан тюгюлмен. О гетген-битген затлар. Бугъар чыкъма да тарыкъ тюгюл, мен уже теренлешме башладым. Гьасили калам, любой жамаатны алдында бетим ярыкъ. Чакъырсын, айтсын. Но бизинки бир къыйыныбыз бар. Шонда айтдым мен, шо бир инбаш салынгъан, алгъа теберип болмайбыз. Она ГУП бар деп, шо таптап чыгъып алма сюйген. Бары да шо ГУП-ны оьзюню чарадалысы, завод шампанских вин, шогъар берме сюе. Бар топуракъны акционировать этип, акцияланы. Халкъ да бир, бу да бир. Этмей. Энди шону халкъ айтагъан кюйде, муна Алдамов да айтды. Башгъа бары да профессорлар, совет старейшинни бола бирлер. Ба, кёп къурумлар къуруп къойгъан. Къурумлардан тюгюл. Шонда учёныйларыбыз къоркъа. Мен айтаман, эй, шо къарт айтды, Амин агъайым, бир научный конференцияда чыгъып, бары да учёныйлар олтургъан. Я уьюгюз йыгъылмагъыз деп айтды уллу гиши. Шо бар записи. Значит, о ата гиши булан къурдашымса, гюнден таба саладыкъ ону биз къумукский процессге. Гьали энди болурбуз къурдаш. Шо олтургъан бары учёный къумукъгъа айтды, я уьюгюз йыгъылмагъыз деп айтды. Шо сиз гьукуматдан къоркъмагъыз деп айтды. Ишден тайдырып къоя деп къоркъмагъыз деп айтды. Сиз ач къалмассыз деп айтды. Бары да билегенлерибиз арекге чыкъгъансыз деп айтды. Биз къалгъанбыз. Бизин ишге къарамайсыз, халкъыгъызны гьайын этмейсиз. Сиз ишден тайдыра деп къоркъмагъыз, халкъны налатын алма къоркъугъуз деди. Шо саялы шонда олтургъанда, Мурат гьажи де олтургъан, шо Мурат гьажини юбилейинде. Мен айтдым, инбашлар тарыкъ, учёныйларыбызны инбашлары ёкъ. Алда болады писателлер, поэтлер, артистлер, булар да къошулады, творческий интеллигенция. Олар салмай инбашын, олар къошулмай. Балкъарлар 100 минг бар, биз 500 минг барбыз. Санар дейди этмесин. Балкъарланы, мен болмагъан юрту да ёкъ, о якъда ишлегенмен. Юртларыны, бары да юртларыны имамлары язып Путинге, бары да къол салып письмолар йибере. Бир шо къумукъ масъалада шариат судгъа салмагъа зат этме деп, бир йибергенде бир межитни имамына, о ёлдашлар айтды, агъарып къалды деп айтды. Гьукумат ишдегилер де онча да къоркъмагъаны ону йимик деп айтды. Башгъа бар халкъны айыплап сёйлемеймен. Биревге де онгайы ёкъ буса оьпкелемеймен. Мени бар онгайым, мен баргъанман. Башгъалагъа айтагъаным ёкъ. Тек учёныйларыбыз да, сонг гелебиз депутатлагъа, сонг гелебиз, значит, министрлерибизге, сонг гелебиз гьакимлерибизге. Шуну, янгыз бу мен сёйлейген затлар мени гьакъылым булан да тюгюл. Бары да нечик болса да уьркютмей, шу учёный тайпа, гьали оьзю магъа Алибек звонить этди тюнегюн. Зайнутдин булан чыкъсагъыз, сизин юртлу Залибеков Залибек бар чы, бек доктор биологических наук, экология, шу опустыниванияланы, бек юреги авруйгъан адамлар. Бары да къумукъну юреги авруй, но бардыр да, гьар кимни оьзюню гьалын оьзю биле. Оланы барына да этдирмей, но бир-эки сама ёкъ. Гьали, например, сизин юртлу Алгъылыч, о да къошула, гьали о Чечняда дарс бере. Доктор экономических наук, Алгъылыч, Талгьатны племянниги. Арив анализ этип, гьали мунда гелгенде сёйлей эди. Гьали уруп налоглардан, гелеген затлардан, бизинкилеге не льгота бар, бизинкилеге не зат бар. Анализ этип сёйлеме герек, шу тутулагъан давну этме герек. Шолай, шолар къошулмайгъан саялы бизин ишибизни алгъа теберип болмайбыз. Бу гьакимлерибизге гелсек, мен Хизри Исаевич булан да олтурдум. Айтдым. Гьали муна и о начальник управления ФСБ Дагестана. О затгъа, Путинге справка онгарады. Мен айтдым, мени халкъым деп айтдым. Биз действительно съездде шу мнениеге гелдик. Гьар биз башлап сплочённость деп организация да къуруп, гьар жамаат оьзюню байрагъын гётере, мен Доргелини не ихтиярым бар, Къазаныш саялы гьукму чыгъарып. Къазанышлар арив гёргенде, чакъыргъанда гелемен, мени ёлдашларым да геле, билеген затыбызны да айтабыз, сёйлейбиз, оьзлер чыкъгъанда янына урунуп турабыз. Вакил этсе, барагъан ерге къошулуп барабыз. Шолай да этгени. Гьар жамаатны заты булан да билдик, муну арты гелмей. Бизин халкъгъа къарамай. Шунда программа бизде бар эди, етишдирдик Москвагъа да. Самосохранение и развитие кумыкского народа. Бизин халкъ уже миллетлигинден чыкъмагъа, топурагъы ёкъдан миллетлигинден чыгъа, къалгъанларына удобрение бола шо, Столыпин айтгъанлай. Шогъар гёре шунда 18 сентябрда съездибиз болду. 50 адамдан Национальный совет къурулду. Сизин юртлулар да бар, башгъа жамаатларда да бар. Шонда биринчи салынгъан масъала: почему Москва отвернулась от нас? Бизин халкъгъа Москва неге арт берген? Москва менден де яхшы биле. Олар Къуран китапны затында сёйлегенбиз. Язма да язгъанбыз. Мен Хлопонинни ягъына 3 йыл член совет болуп турдум. Путин. Гьа. Путин. Биле, менден де яхшы биле. Бу шолагъа мен шо ФСБ-ни генералына айтдым. Мени халкъым гьисап эте деп айтдым. Шундагъылар барып, шоланы къулагъына башгъа миллетлерден, бизин олигархларыбыз да ёкъ российского масштаба. Бизин гьакимлер не затлардыр? Бары да шу Дагъыстанда бир-эки затны юркъа, токътатма сюйсе уруп, барын да ичине сала. Гьали Магьаммат Гьюсейин этип турагъан зат, Насрутдинов лап темир къазыгъыбыз эди. Бегигенлерден, Газпром генерал дей эди Насрутдинге, атасына. Значит, негер бизин бир сёйлеп болагъан къумугъубуз ёкъ. Не, шу президентден независимый, шу туттуруп къоймай, мен оьзюм оьзюм базынып боламан деген къумукъ ёкъ. Огъар, орусча айтгъанда, о генерал полковниги биз вообще. Тагиров. О недир? Барып броня МЧС академияда. О Шойгуну къурдашы да яхшы. Я, энни Шойгуну къурдашы. Шойгудан савала паспорт табып бола шо Путинге. Шо Путинлеге язагъан затда, айтылагъан затда, бары да биз этеген съездлерде, бары да бизин къагъызда, Хлопонинни ягъына 3 йыл турдум, бары да етишген. 20 Шойгу барса да, шондан барагъан затгъа мен затгъа да айтдым. Шойгугъа биз негер тарыкъбыз, тюбюне Шойгугъа? Къурдаш буса къурдашдыр. Гьали бары да шону айта. Бу бизинкилерники Шаймиевге барма яхшыды. Там Турцияны президенти узакъда яхшыды. Я, олар, мен шунда шу турецкий колледжни председатель родительский комитетини, шу Дагъыстан турк колледж. Шуну къумукълагъа да бираз ювукъ зат деп, шуну ябагъанда, мен барып посолу булан ёлукъдум Москвада Турцияны. Шо баш къошма сюймеди. Мен айтаман, биз, да. Олар бирев де биревню затына да баш къошмай. Оьзюнгню оьзюнг узакъда, оланы да къоллама тарыкъ. Сен де гьали дёрт пачалыкъ бар тюрк тилде сёйлейген. Олар булан Къазагъыстан, Тюркменистан, Узбекистан. Биринден де ёкъ пайда. Яр, Магьаммат агъай, олар бары бизин гьалны англатмагъа герек. Мен сизге айтайым, айтдым, язма сюелер, старейшиналар, языгъыз, англатыгъыз, орус бола попытка не пытка деп. Но биз сёйлеме герекбиз. О язып, о Къазагъстангъа барып, оьзюнюкюн, шонча Франциялар, затлар, шу Россиядан тюшеген зат гелмей къала да, бары да арт гёрдю. Грузияны таптап чыгъып къалгъаны, Тифлисни ала къалды. О грузин несине гелген, оьзюню якълажакъ деп. О Осетиягъа гиргенде. Муна, конечно, языгъыз дегенмен, йиберигиз, старейшиналарыбыз ким эди, бир уллу адамыбыз гелген. Айтагъаным, биз шо бар кюйюнде айтгъан заманда биз салдыкъ шонда масъала. Россия безмолвствует, Россия отвернулась. Шо генералгъа да айтдым ФСБ-ни. Миронов, шу Дагъыстанда начальник управления ФСБ Дагестана. Александр Владимирович деп айтдым, беш начальник отделы да бар эди. Мени халкъым гьисап эте деп айтдым. Бизин администрация президента Россиягъа гирип болагъан къумугъубуз да ёкъ. Олар олтуруп, Сулейман Керимов салды мунда президентни деди, бир вакъти Магьаммат Саламны. Гьали Хунзахли Магомедовлар салды деди муну. Олар салагъан да сала, тайдырагъан да сала. Аякъ тюпде бизинкилер. Значит, шолай болгъан сонг мен айтдым, биз, бизин халкъ, Хизри Исаевичге де айтдым, шо генералгъа да айтдым. Бизин халкъ только оьзюгер оьзю аркъа таянып бола. Бизин халкъ, орусча айтгъанда, этническая мобилизация, Денис Соколов деп бар. Бары да гелген Москвадан орусну кёп геле. Бары да изучать эте, яза, справкалар бере, бирлери погону бардыр, бирлери бары да уьюме де геле. О ягъында да аш да къавуп, башгъа мен олагъа ялгъан языгъыз деп де тилемеймен. Бизин гертибизни шонда етишдиригиз. Гьали энни шо затгъа, гьали мунда салдыкъ масъаланы. Биз дагъы шунда Дагъыстанда барма да бармайбыз, авара да болмайбыз. Бизин Москва чече буса, чече масъалабызны, чечмей буса, уже Магьамматшапи агъайым айтгъанлай, международный организациялар чыгъабыз. Энни канзи-канзи этип, бола чы да, биз айтдыкъ, биз бары да ёлну къоллама къарадыкъ. Сиз этмеген сонг, биз уже шо якъгъа багъып гетебиз. Негер бизинки онда бар затын обосновать этгенбиз. Муна Алты доктор наук, экиси бизин Къазанышда бар. Алибек Аджиев, доктор сельхознаук, член Совета старейшин при главе республики. Алгъылыч, доктор экономических наук, член Совета старейшин, член экономического совета при главе, яхшы гьал билегенлер. Залибеков Залибек, доктор биологических наук. Онда бар эди доктор, значит, философских наук Мустафа Байматович Мустафаев деп, Къаягентли. Гьасили калам, алты доктор. Гелген сонг экскурс. Шудур палеонтологический находка. Булар нечесе юз миллион йыллар бола. Шуланы табып бир 4 йыл алдын ата гиши айта. Муну ёлдашлар. Шугъар гёре кюрчюлени жыйып, шуна дагъы болгъан. Бет алгъа гелди. Андан сонг тёбен авулдагъы бет алгъа, оьрдеги бет алгъа гелди. Шулар уьстюнден чыкъгъан зат шулар, шулар. Шунда язылгъан бар. Шунда яшлар гелгенде, англаву артсын деп язылгъан. На планете Земля 5 миллиардов лет, планете Земля. Яшлар шуну охуп, бир азгъына сама англаву артсын. Сонг биз охудукъ газетде статья бар. Времена газет. Онда язгъан эди, 1881-нчи йылда Тифлисде конференция болгъан. Шо конференциягъа йиберип Дагъыстандан подтверждение материал жыя болгъан. Шо материалны гьар классгъа гелип жыягъанда токъташгъан, белгили болгъан. Шунда алдын къазанышлар яшай болгъан, Югъары Къазанышда, Тёбен Къазанышда. Гьар класс деп айтагъан юрт бар. Шоланы Акъсакъ Темир къататын чыгъаргъан, дав этип. Андан сонг къатыл эргишилени къырып битген сонг, къатыллар эргиши гийимге гийинип, 5 гюн дав этген аскер. Шо заманда да тутгъан, шоланы тутуп, жыжымлар алып, отдан жыжымлар салып. Шолай. Шоланы арасындан да чыкъгъан бизде арасында. Бир зат айтма герек, бир затны, нечик халкъ болгъан. Кёп затны айтар. Шону язгъанман шунда. Къатынлар, шо къатын башгъа опуракълар да гийип, эргиши опуракълар. Темир къамангъан ерге гирип, тюнгюлюкден шону оьлтюрген уьч охрана. Оьлтюрюп де. Уьч охрананы оьлтюрюп, оьзюне етишип барагъандан оьлтюрген. Шо история бизин юртда юрюлмей. Муна юрюле буса айтсын. Булай бир кепелеп эшитсе тюгюл. Муна Магьаммат Капини чакъырып мен сорайым. Магьаммат Капи, сен эшитген зат бармы, эшитмейми? Бар эди, бар. Бар эди, эшитген эдим. Тек ону история этип бирев де сёйлемей. Къазаныш, къазанлар ишлей болгъан. Шунда да абсолютно болажакъ бизин юртну историялары бар. Оразай язгъан бир история. Камил язгъан бир дагъы история. Алиев Камил. Алиев Камил. Сонг бизин юртлувар Магьмут Гьажиев деп, о язгъан йырланы. Болаш Гьажиев де язгъан. Юммакъны инсаны о. Шолар шунда илежакъмы бар. Бу палан гишини историясы. Бу палан гишини историясы. Муна гьали гьазир этип болмуш. Гьарисини Ораза Алиев шулай гьисап эте деп саласыз. Да, сонг тилевюм де болажакъ. Тюбюнде язажакъ. Аслу. Тилеймен. Академия наукну институт историясыны бизин районну. Шуланы барына бир история санап этип беригиз музейде яшлагъа. Яшлагъа история болмаса нечик болар? Айтывлар бар. Народ, не знающий своей истории, обречён на вырождение. Оьзюню тарихин билмейген халкъ гележек. Англайман. Ону язагъан бир оьзю юртлу адам, историк болуп, научный центрде адам. Ёкъ. Билимлилер кёп. Ёкъ, барым сонг айлы да. Башгъалар болмай. Гьали сёз бар, биз орада этмей шо, гьайын. Гьали энни битдирейим. Бамбатырли Ибрагьим, шо дюрет. Битдирейим башлап. Шунда язылгъан шу биз этген. Къуванч. Шу язылгъан шу. Гьали шу ташны биз бир баргъанда алып гелип болмай. Эки-уьч керен барып алып гелдик. Шу ташны да, андан сонг шу беженни де. Беженни бизге Асельдер, Асельдер устазны зияратындан. Шу зияратны сакълагъан бизин юртлу адам болгъан. Шондан алгъан улан Агьмат Маршалбек. Шо подарок. Бир дагъы станок берген бизге. Неме, тез жаман. Атасы. Шуну да бизин уланлар, Даниял, шо яш иштагьы булан ишлеп гелди. Ругьланып ишлеп гелди. Андан сонг бу якъда бар, сизин гёреген гёрдю. О, муна гиччидир. Тухумлар гиччидир. Шуну мен шулай этсем яхшы. Дёрт-беш тухум бар. Сонг бу суратлар бар ер, абсолют. Буланы мен запас. Бизин юрт кёп интеллект чыгъажакъ. 38 бар эди. Алдын 38 болгъан, гьали 45 бар. Дагъы да бар. Шолар чыкъгъан, уже чыкъгъан. Шоланы, шо суратланы, тайдырып, тайдырып суратланы, суратланы орнун чыгъаргъан. Гьали бу гюнде саларым шо. Тойну сураты бар чы, шо алдынгъы. Сонг. Энни башгъасы бола. Сословие, яшав девюрю. Уллу агъа. Сонг, товарищ, чакъырып этдим. Негьакъ къалмасын яшланы юрегинде къалсын. Къаршы къалмасын. Гьа, дюр. Товарищ, администрация музея просит вас оставить запись в книге, к какому роду и сословию вы относитесь. Шунда стол да болажакъ, шо столда книга да болажакъ. Билегенлер, билмегенлер бола, мен билмеймен деп яздыртажакъ. Шо заман. Гьали энни бу карта. Картаны магъа бирев алып гелип суратын берди. Олай сакълагъанлар бар, билмеймен, ахырда айтарман. О до 20-го года. Энни шу уьч сёз: разум, труд, духовность. Шуларда шо къалгъан ерине не маъна берегенни шу сёзню неге язылгъанын шонда. Бизин юртну халкъы гьакъыллы халкъ. уллу алимлер де чыкъгъан, къадилер де чыкъгъан, имамлар да чыкъгъан, шайыхлар да чыкъгъан устазлар. Шу уьч де сёз бизин юртну суратлары. Тюгюл, муналай тери булан тюгюл яшамагъан. Бизин юртда сен тапмажакъсан олай тюгюлсюз спекуляция, алышвериш булан бай болгъан, кёр болгъан. Муналай тери. Бирлери гьайванлар сакълай, бирлери маллар сакълай, бирлери тракторлар ярашдыра, бирлери машинлер ярашдыра, бирлери агъачдан столлар эте, санжаллар эте. Темир устаны да гёрсетди бир къумукъ передачада. Темир. О анда бизин, аз болгъан олар. Бу музейни де олар да гёрюп башлады. Шо сёзлени духовный. Бу якъда сиз башгъа олай даражалы адамлар тюгюлсюз, бу якъда гёрсетилген яшлар. Неден башлана болгъан таманчылыкъ? Тез де болду. Ону да этген мунаны ата гиши этген суратлары бар. Гёресиз, барында да къырыйында сурат да бар. Неге? Неге тюгюл де, оланы авлетлери геле. Бу музейде дагъы зат ёкъ. Бизин юрт ичинде болса тюгюл, дагъы зат бир зат да ёкъ. Шу бизин юртда болгъан. Артда. Гьали энди къалгъан еринде сиз оьзюгюз къарап да эбесден. Андан сонг эшитдим, сагъа салгъан гьалынгда барын да эшитдим мен. Шо саялы сени булан сёйлешдим. Къайда, неге гелсем, сагъа ёлугъуп боламан. Мени башгъа тилейгеним ёкъ. Бир зат булан сени булан контактировать. Уьйге гелсегиз де, уьйде де боламан. Баягъы телефонлар да бар. Уьйге гелмей. Гьар среда гюн, арба гюн жыйылабыз сагьат 11-де. Бизин офисибизде шу Казбекова 68 деп. Казбекова 68. Онда бир керен гелдим, мен ёлукъмадым. Энди предварительно. Онда бир улан бар эди, о айтды, олар бугюн, олар бугюн. Энди 8 часовда. Яшавдан иши турулда бола, бир гюн алдын арив телефонумда звонить этип, сен тангала боламысан? Боламан. Значит, болагъан болмай гелме, бир гюн алдын айтып боламан. Тёбен Къазаныш уллу жамаат. Бизин къумукъну да алып юрюйген жамаат. Миллетни де гётерип болагъан жамаат. Бу о заманда 10-нчу класслар, бу гювлелени де алып гьакимлер этди. Ондан гювлелер де мунда гелип, Ашурада да, Къазанышда да болгъан. Сиз айтагъанлай, дёргейлер кёп эди мунда да, дёргейлер аз болгъан, кюйге къарагъанда дёргейлер баягъы мадарлыкъда гетип къалды. Билимге багъа гетмеди. Бу гьали мен оьзюм шунда эретургъанда, о этилинип турагъан ишлер, дуаны битдирегенде гьар гюн эртен мен айтаман: «Шу мени жамаатыма, халкъыма ругь бере». Духовность деген ругьну гётермек деген. Ёлдашларыма, мени булан шу ишлени ахырына чыкъмагъа бизге сен савлукъ бер, гюч бер, жамаатыма ругь бер деп. Ругь бола муна шулай. Гьали уланларыма ойлашаман. Дёргелге гелгенде шуланы бир шагьарда туруп, бири олар онну охуду, мунну охуду, я мен айлангъан ерлерден айландырар эдим деп. Бу сагьат оьзюмню проектим менде бу межпоколенский конфликт деп, наслуланы арасында бирев-биревню англамайгъан болду. Англайгъан бола, орус айта, преемственность уже бузулма. Бизинки лап къыйын ерибиз недир? Адатларыбыздан гетип, тилибизни де, адатларыбызны да, гьали отцы и дети, проблема гьар заман болгъан. Отцы и дети де о болгъан. Бола, изменение, переводдон изменение бола, уллулар ушамай. Англайман, бу. Биз бокус салгъан, бокус салгъан сюймей эдик. Шолай затлар бар эди. Мен муну, бугюнгюню башгъа яны бар. Бизин заманда. Ата-баланы арасында болгъан. Бизин заманда. Ата-ана, буланы арасы, Ислам Казиев. Уланы той этегенде, беш намазын да этип, ички салмайсан деп, оьзю айтагъан кюйде той этди. Англайсан чы? Ислам Казиев къайгъумусу Мантаеваны внугу дюньядан гетди, калледен авруп. Уже ценности, сонг бирлери бар, гьали о, мен билегенлер, взятка аласан, булай къазанасан, терс ёлдасан, магъа шо сени къазангъанынг тарыкъ тюгюл, шолай жыйгъан малынг тарыкъ тюгюл деп, ол ата-баланы арасында англамайгъанлыкъ башгъа. огъар орусча ценностларын разделять этмей буса, шулай гьали бола да алда гьар сирувну бир сирувчусу деп. Гьар тухумну, тухумланы язабыз. Тухумну ичинде бола да, гьали адатын этип, къызардашыбызны, эркъардашыбызны къызларын тилейгенде магъа геле бола. Мен айтаман гелгенде, яхшы болур деймен. Гьар заман бир татывлу кюйде де къалмай. Шону биз арасында сёз болса, сен боламысан токътатып деймен. Алда бола дей. Гьарисини, гьар тухумну башында бу янгъа да, о янгъа да гесип. Бизин адатларыбыз къайда чыкъды? Тойларда оруслагъа айтаман, не сюесиз бизден? Уже сиз бары да сизин къалипге гийирип битдигиз. Тойларыбызгъа къарап къой. Гиевню де, гелинни де олтуртабыз. Гёркде де къычырмай. Шонда гьали гележекде шо да болажакъ. Шо да болажакъ. Шолай даражадан миллетлигибизден чыкъмай, къумукълугъубуздан да чыкъмай, яшларыбыз да бизин ата-бабаланы ёлунда болмаса, бажарылмай. Болмакъ учун гьали шу сиз этеген иш, ола Къазанышда, шагьарда турагъан къазанышлар да гелме герек, яшларын алып. Болсам, уланларымны алып, мен де чыгъарман. Сав болугъуз, гьали Аллагь сизге сав болугъуз. Ачагъын гел къарай. Айтагъаным, эшитем, не да, муна, машаллагь, мен бу да, мен эшитген эдим, Гьажи Мирза айтды дедим. О заманда бу даражада тутмай эдим. Гелген, гелген, шолай дей. Жамиятны гючю булан, муна бары да шу жамият. Башын тутгъан сиз де барсыз да. Оьзю гелип, къошулуп, гьали шу затны къурмакълыкъ учун 3 миллион 700 мю? Гетип тура. 3 миллион 700-лер гетип тура. Гетген. А так бу сагьат, реально, гьукуматны затларындан санагъан заманда даже 20 миллиондан да оьте бу сагьат этилген иш. Муну уьстюндеги фермалар, муну уьстюндеги затлар эки къат. Муна муну уьстюндедир бир дагъы зат. Муну отдельно зат этгенбиз. Бюджетден затдан бир къошумса этип, булай зат. Бир зат да тап-таза жамият. Жамият айтгъан эди, марафон этди. Да. Даже оьлген, оьлюлер болду, оьлген адамлар болду, бу адамлар шу оьзлени васият акъчасындан 5000 манат, 3000 манат язып бергенлер болду. Адамлагъа англатып иш этип, адамлагъа англатып, жамиятны жыйып, шунда бир керен алып гелдик биз, жыйын этдик шунда, уллу жыйын. Шондан сонг шу гетди тап деп. Гьали башында айта эдик чи, башында башлагъан заманда 50-шер минг манат берген адамлар кёп зат гёрюне эди. Гьали ахырында уже бешер юз минг манат берме башлагъан. Шо къайдалы, Аллагь рази болсун олагъа барына да. Жамаатны билемисен сен? Бу гьали неден къоркъасан? Бу орамны влияниясы, яшлар. Валлагь, шо зат сагъа гетип къалгъан. О для себя деп энди чемпионлар болса болар, зат этер. Но бу яшланы мунда машгъул этмек деген зат, бар затны башы. Молодёжь, молодёжь. Англайгъанлар да болду. Сакъалланы жыйып, муна булай эте турасыз, булай бола турасыз дегенлер де болду. Гьа, бу затгъа къаршылар да бола, затлар да бола. Оланы да чакъырып, оланы да чакъырып, муна ишлетип, сыплашдырып, бир этип, гьали татывлу этип, бир гюн жамаатлардан, бир гюн оьр башындан бир группаны чакъырып, тюп башындан бир группаны чакъырып, олай. Алдындагъы гюн муна администрация, бу Даниял да айтып, Хызыр Элич, бир 100 минг манат акъча бир берген эди, бир дагъы берген эди, 100 минг манат. Алдындагъы гюн айтдым муна. Ачагъын гел къарай. Айтагъаным,